Ini adalah Bagger 288, ekskavator terbesar di dunia buatan Jerman. Tinggi alat ini setara gedung 30 lantai, dan panjangnya lebih dari 2,4 kali lapangan sepak bola. Beratnya sekitar 13.500 ton, itu lebih berat dari 8.000 mobil digabung jadi satu. Bagger 288 dirancang untuk menggali lahan tambang terbuka, dan mampu memindahkan 240.000 ton tanah per hari. Cukup untuk mengisi 96 kolam renang ukuran Olimpiade. Mesin ini tidak berjalan di roda biasa, tapi di atas 12 rangkaian roda rantai raksasa yang bisa melindungi tanah dari kerusakan parah. Dan butuh waktu 3 minggu hanya untuk memindahkannya ke lokasi baru.